Ia election-o na·simang chingna kam ka·jaode ia scheme-rangko man·jawa. Ba na·simang kam ka·ode ia scheme-rangko man·gen, indake chanchinabe. Angade namen clear ong·a angni kam ka·anio. Da·alo Nokgipa Isolni ka·saachi, na·simangni dakchakachi, NPP sorkariko rikna da·alo cholko man·enga. Anga na·simangni Chief Minister ong·e, na·simangna kam ka·na man·enga. Politics-o an·ching pangnan, basakoba ruling ong·gen, basakoba opposition ong·gen. Indiba an·chingni gisiko aro chanchianio an·ching pangnan kakket ong·e an·ching kam ka·na nanga. Angni minister-rangna, MLA-rangna anga pangnan aganronga. Election-ni somoiosa an·ching NPP, Congress, TMC ong·naba donga. Indiba jensalo Chief Minister ong·gen, minister ong·gen, MLA ong·gen, pilak mandean nokni mandesa. Mamung saloba basee kam ka·na nangja. Mamung saloba area gipinko, iade opposition-ni area-sa, iarangde an·chingna kam ka·ja, ine an·ching basee kam ka·na nangja. An·chingna pilak A·chik a·songni manderang an·chingni mande. Meghalaya state-ni manderang an·chingni mande. An·ching ka·sana nanga. Ka·sae an·ching pilakna dangdike on·na nanga. Ian an·chingni principle aro ianan an·ching da·alo politics-o napaha. Oe, politics-o na·simang dakchaka ong·ode, support-ko on·a ong·ode chingaba aro kusi ong·e, bilakbate chingaba kam ka·na ka·dongbatgen. Unigimin anga mikkangchiba ka·dongsoenga. Garo Hills-ni A·chik a·songni manderang NPP-na skango re·anggipa sal somoirango P A Sangma sagini somoioni support ka·a gita mikkangchiba na·simang support ka·gen ine anga ka·dongsoenga. An·ching sakantin uia da·alo Garo Hills-ni dingtanganiko na·simang ka·sinsin nikna a·bachengengjok. Ian maini a·sel? Ian an·chingni ku·mongani a·sel. Da·alo NPP sak 19 MLA Garo Hills-o man·e da·alo sorkariko, bilakgipa sorkariko rikna da·alo cholko man·enga. Ia support dongani gimin angaba ka·donga. Maiba dakgipa decision ong·oba public ang baksa donga ine angaba gisiko ka·dongbata. Ian democracy. Unigimin ripengrang, mikkangchiba an·ching ku·mongna. Banoba an·ching badiaba policy-rangko nangnikjanaba donga. Maiba development-ko an·ching chu·rikjanaba donga. Indiba an·chingni development aro politics-o governance-ode indakgipa obostarangko an·ching chagrongna nangaigen. Angni PPP mode-o medical college-ko ra·baako manderang ma·sisakja. Anga iako da·alo dikdiksa somoi ra·e example-na anga na·simangna agana sika. Da·alo na·simang Baghmarachi re·angbo. Saksaba specialist dongja. Ampatichi re·angbo. Saksa ba sakgni specialist-rangsan dongaia. Doctor-rangko aganenga. Williamnagaroba, Resuoba specialist aro doctor-rang chu·ongja. Bang·bata PHC, CHC-oba an·ching da·oba neng·nikaniko man·enga. Da·alo medical college-ko chalaina ia an·chingni pilak district-ni expert-rang aro civil hospital-o donggipa an·chingni MD ba specialist-rangko nangana baitaba gadangbate medical college-ko chalaina an·ching specialist-rangko nanggen. Unigimin da·alo an·chingni Ampati Baghmaraon an·ching specialist saksakoba man·jaode, banoniko an·chingara medical college-ko chalaina an·ching doctor-rangko man·gen. Uni gimin da·alo ia neng·nikanio ba ia obosta pangchake hai an·ching gipin biaprangoniko an·ching doctor-rangko jedakode rimbana man·gen. An·ching dal·dalgipa party-rangko rimbae, ia party-rang baksa an·ching melie kam ka·na inggipa miksonganio iako dakachim. Jedakode an·ching medical college-ko mikkang bilsi an·ching a·bachengna man·gen. Anga ma·sia, jensalo anga Shillong-ko a·bachenggen, Shillong-ode kragita specialist-rang donga, ripengrang. Sak 80-na bata manderangko chinga uno local manderangko man·aha. Indiba Turao man·ja, neng·nikani donga. Jeba ong·bo, public-rang neng·nikaniko angna aganaha. Iako ra·chakna man·jawa ine angna aganaha. Haida gipin government ong·ode, chingade chanchi man·jok. Chingni chanchiara chinga dakaigen ine haida chanchinaba dongachim. Aro kam ka·naba dongachim. Indiba NPP government-de public-ni skanio pangchake kam ka·a. Public-ni ku·rangko chinga knachaka. Public maiko chanchienga, public-ni maidakgipa emotion, maidakgipa gisik, iako chinga namen chinga ma·sie kam ka·na sikgipa chingni government ong·a. Uni gimin anga private party-ko PPP mode ingipako anga da·alo dontonge, hai an·ching public-ni namnikani gimin government medical college system an·ching dakna, ba dake nina ine anga medical an·chingni health department anga aganaha. Da·o recruitment process-ko a·bachengjok. Advertisement-ko chinga on·gen, hai nina. Anga ka·doisoenga, haida angni chanchia gita haida ong·janaba donga. Doctor-rang haida gipin biaprangoniba re·baeming apply ka·naba donga. Iarangko an·ching name chu·sokatna man·ode, Turakoba Government Medical College ine an·ching chalana man·gen. Indiba by chance man·jaode, maiko dakgen? Iakoba ambino an·ching chanchina nangtaigen. Uni gimin ia dakgipa democracy aro dakgipa principle-o da·alo chinga government-ko chalaenga. Mikkangchiba apsan principle aro miksonganio chinga government-ko mikkangchiba chalaigen. Indiba da·sio agana gita ripengrang, democracy-o an·chingde pangnan public-ko pangchake kam ka·a. Uni gimin anga bilongen kusi ong·a. Re·anggipa sal somoirango A·chik a·songni manderang ku·rangko on·e, da·alo NPP-na cholko on·e, Garo Hills-ni dingtanganiko an·ching nikna a·bachengenga. Apsan dake mikkangchiba an·ching ku·mongna ine anga ia somoini bako na·simang sakanti baksa anga mol·molna sika aro ku·mongna sika. District Council da·alo ka·sinsin dingtangna a·bachengenga. Anga government-oni tangka paisarangko on·e, da·alo council-ni employee-rangna chinga salary-rangko on·engaha. Jedakode chinga mikkangchiba iarangko chinga continue ka·na man·gen. Jedakode chinga policy-rangko name ra·gateming council-ko dingtangatna man·gen. Ianoba chinga public-ni dakchakani aro support-ko nanggen. Changsatai, an·chingni chairman-ko anga mitelna sika. Ia meeting-ona re·bagipa pilak ma·gipa, pagipa, jongada, noabirangkoba anga